Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын, йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Тағы беләм мин тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле, унан башҡа минең илем юҡ. Мин һөймәҫмен телен һөймәҫ юҡтың теле. Сән теле миңә сәсән теле, унан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ.